Assalamu alaikum. Kök jene kızıl mayak jağıp alamız? Ha, jağamız. Kaç jağamız? Kırdırgan kül küygen jağamız. Kaysın? Jağam. Uzak uakıl jağam kuran sınav. Kırdırgan kül küygen kül kuralın baskarı uqa bola ma? Jok, baskarı uqa. Niyenin? Eylek manın kırdırgan. Aha. Mına kurulunun ba? Evet. Kizmettik uayılınız bola ma sizden? Kanday sebepken sorumuz? Себеп Қазақстан азаматы. Камет шығамыз. Шығыңыз. Жағып алсаң шына, қауіпті. Қауіпті аймақта тұрмыз. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Қызметтік куәлік. Қай ауыл мына жер? Көрінбей жатыр. Мына фонарик жағасыз ба? Жоқ, сол нені өзі түсірмей қойды. Ашын фонарик міне, міне көрсеңіз болады, фонарик. Нұрпейсов Тимур Женисович, 2023. Жүзіңіз келіп тұр, әдемі. Инспектор, көк және қызыл маягын жағып жүру керек түнде. Бұл біріншіден. Екіншіден? Жоқ, түсіндіріп айтайын сіздерге, жігіттер. Мен өзім жұмысымды білемін. Иә. Мына жерде жол оқиғасы болған. Сол жол көлік оқиғасы. Жол көлік оқиғасы болған. Соны біз жаңа хаттамасын толтырдық. Ұзақ уақыт тұрған себеппен ана предохранитель күйіп, күйіп кетті. Оны қазір біз алып барып устранить етеміз. А, устранить етуге кетесіз ғой, а? Устранить етуге. Ана жерде неге азамат және азаматшалар тоқтатып тұрсыз? Тоқтатқан жоқ, солар жол оқиға нелері. А, участники дорожного происшествия. Қатысушылар. Қатысушылар. А, машалла. Болды, бітірдік, түсіндіріп айтып отырмыз. Талғарға барып, мен сараптама өтесіз деп түсіндіріп айтып отырмын. Болды. Бұларға тиісті хаттамалар толтырылды ма? Толтырылды, иә. Маған басқа сұрақ болмаса? Жоқ, ана кісінің қызметтік куәлігін көрейін. Ар жағынан келіңіз. Келші мына жаққа. Не, лобовой жарық. Жақсы. Не, лобовой жарық. Шаң болып кеткен ғой, біраз тұрған ғой. Лобовой жарық көріп тұрсыздар мына. Сызат. Сызат емес, жарық. 09 01 05 регион. Сплеріңізге экипировка киіп алмайсыз ба? Ох, мына жер лай. Ба, байланыс. А, лай екен, я? Бар екен. Бағана шеф сағымыз. А, заң берген зат. Қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма, инспектор? Аты жөніңізбен сөйлесіп тұрайық. Чункинев Мади, Құрманғазыұлы, 2024. Жүзіңіз келіп тұр. Сенсің қамнақ сөйтіп тұрайық, қанау деген есе. Иә, иә, айта беріңіз, айта беріңіз. Кейіннен сіздермен не қыламыз да? Мына жерге 102 звондашы Талғат. Жүрекші шақыр хаттамасын толтырайық, тиісті хаттамаларын. Алматы қаласында және Алматы облысында 102-ге түсу өте проблема екен. Кеше біз көрдік. Мен кеппін басшы болшы мен. Кепшім. Есіне атырмын. Қаққа шықсақ болады. Есіне атырмын. Не дейді? Бірді бас, екіні бас деп атырған жоқ па? Қазды қудырып атырған жоқ па? Атырауыз кім? Мына жер қай жер деп аталады мына жер? Қай жер деп аталады мына жер? Алло, ассалам алейкум. Есімім Балқыбаев Асхат болады. Бізге экипаж жібересіз ба хаттама толтыру мақсатында? 9102 полициян керем. Қалай? 9102. 9102 деген не ол? Ол деген полиция келесі толдарға керу керек. А біз енді бұл жақтың азаматы емес, білмейміз, алдында кодтарын айтсаңызшы. 9102 дейді тағы. Соғасыз ба, қайтесіз? Сіз қайда барасыз, инспектор? Тоқтасаңызшы. Жоқ, жоқ, тоқтасаңызшы. Оу, инспектор. Тағы қашты міне. 102-ні шақырып отырғанымызды білді дағы, қашты. Көлік құралын басқармайтын көліктер. Сіздердің құжаттарыңыз берді ма? Брат, кішкене сұрағым бар еді сізге. Мен есімім Асхат болады. Жол көлік оқиғасы болды мына жерде. Иә. Сіздер қатысушысыз, иә, соған, иә. Құжаттарыңыз берді ма? Берді. А, болды, шешілді, иә. Шешілді. А, кетіп бара жатсыз, иә. Алла разы болсын. Жақсы, рахмет. Не, біздікі оталып кете береді, тұрып-тұр. Біздің машина қуып қалған, кәдімгі электрик керек және ходовщик керек. Тұрып тұрып өзіне өзі оталады, машалла.
елдер көлігін оталдыра алмай жүрсе. Енді. Жүзекінен не деп отырсың бұл жерде? Жүзекке звондасақ 090 не деді? 091 ге звонда дейді. Мен бағлашқы суын түсіп қапты мына жерге. Су таппай жүрмін. Қос, тағып алайын жүрмей тұр. Так, мен камераны өшіремін.